Felly mae'n hawdd meddwl am y llythyr yma at y Corinthiaid fel llythyr yn llawn problemau a dim byd arall. A mae rhywun yn gallu deall pam bod rhywun yn gallu dod i'r casgliad yna, achos ym mhob pennod bron trwy y llythyr, mae yna broblemau, mae yna raniadau, mae yna falchder ysbrydol, mae yna anfoesoldeb, mae yna achosion llys gyda aelodau o'r eglwys yn mynd â'i gilydd i'r gyfraith, a mae yna addoliad gwyllt lle mae pobl yn jympio'r cyw amser y cymyn i gyrraedd y gwin cyn pawb arall. Mae'n sicr yn eglwys sydd yn wynebu rhai problemau. A falle, tasen ni yn edrych ar yr eglwys yma heddiw, bydden ni ddim wir yn meddwl bod yn eglwys sy'n gwerth ymladd drosti. Falle bydden ni'n meddwl bod e'n haws, a falle bod hwn yn ironic bore mawrth bod ni'n gweddio am eglwys newydd yn nes ymlaen. Falle bydden ni'n meddwl, wel, newn ni anhofio am hwnna, newn ni ddechrau eglwys newydd yn Corinth. Ond mae Paul yn gweld pethau drwy lygaid gwahanol. Mae Paul yn dweud rhywbeth rhyfeddol yn y bennod yma a trwy y llythyr i gyd. Gweitha'r llanast, gweitha'r problemau, mae Paul dal yn eu hannog nhw i edrych lle mae Duw ar waith yn eu plith nhw. Mae Duw yn annog nhw nid i ffocysu ar y problemau, ond i ail ddarganfod gras Duw. Achos gras Duw sy'n gallu troi sefyllfa anodd yn sefyllfa iach. Gras Duw sy'n gallu troi eglwys sy'n falle mynd lawr y cyfeiriad cywir yn ôl i'r cyfeiriad o rodio efo Iesu Grist. Ac yn benodol yn y benod yma, mae Paul yn siarad am y modd mae'r ysbryd glân dal i roi doniau i aelodau o'r eglwys bach yn gymleth yma. Mewn geiriau eraill, mae gras Duw dal ar waith. Hyd yn oed mewn eglwys oedd yn wynebu problemau. Hyd yn oed mewn eglwys a pobl oedd falle wedi gwneud llanast o rai pethau. A mae hwnna ynddo fe ei hun yn atgoffa ni o'r un o'r pethau harddaf am yr Efengil Gristnogol yn dydy. Sef bod yr Efengil Gristnogol yn gallu cymryd rhywbeth sydd wedi torri, yn gallu cymryd pobl sydd falle yn doredig ac yn gallu gwneud rhywbeth hardd allan ohono fe. Bod Duw yn dewis defnyddio, bod ysbryd Duw yn dewis rhoi doniau i bobl cymleth toredig fel yr eglwys yn Corinth, ac hefyd i bobl cymleth a toredig fel ni, ffrindiau. A felly mae hwnna, cyn i ni sôn am unrhyw beth arall, yn atgoffa ni'n dydy o gariad a gras a'r ffordd mae Duw yn dewis gweithio mewn ffordd gwahanol i'r byd. Hynny yw, mae'r byd dim ond yn credu mewn pethau flash, taclus, popeth yn ei le. A i ddeud y gwir, mae'r gair doniau yn dydy, yn air sy'n rhoi'r awgrym, doniau o'r pobl sy'n cyrraedd y llwyfan yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ond mae doniau yn cael ei roi i bawb, gan gynnwys y rhai allan yn y Steddfod Gylch. Hynny yw, dyna sut mae Duw yn gweithio. So gyda'n gilydd, da ni am edrych ar chydig o bwyntiau sydd yn codi o'r hanes yma. Nawr mae Paul yn dechrau gyda rhyw fath o rybydd. Mae e'n dweud yn adnod 2, dwi'n meddwl, neu 3, falle bod fi... Beth yw hwn? 2 neu 3? Anyway, falle fi wedi cael hwn yn wrong. Ond mae hwnna yn y Beibl, oce? Mae'n dweud, pan oeddech chi'n baganiaid, roeddech chi'n cael eich dylanwadu a'ch camarwain gan eilyn dduwiau myd. Okay? So mae Paul yn dechrau gyda rhybydd. Mae'n dweud,
Mae yna ddylanwadau eraill yn y diwylliant o'ch cwmpas chi. A mi oedd yna gyfnod, a falle bod yna gyfnod o hyd, le i chi'n cael eich dylanwadu a'ch tynnu mewn gan y dylanwadau a'r syniadau yma. A'r awgrym gan Paul yw mae e'n mynd mor bell a dweud, falle bod chi hyd yn oed wedi cael profiadau ysbrydol a profiadau crefyddol hyd yn oed o'r diwylliant yma sydd o'ch cwmpas chi. A mae hwnna'n atgoffa ni ac yn rhoi rhybudd i ni fod yn ofalus yn dydy. Sef dydy pob profiad crefyddol a pob profiad ysbrydol ddim o'r rheidrwydd oddi wrth Iesu. Mae modd i ni gael profiadau dwys o lefydd eraill. A mae Paul yn rhybuddio nhw rhag hyn. Ond wedyn mae mynd ymlaen i ddweud, felly dwi am i chi wybod be sy'n dod o Dduw a be sydd ddim. Does neb sy'n siarad dan ddylanwad yr Ysbryd Glân yn dweud mae Iesu'n felltith. A does neb yn gallu dweud Iesu ydy'r arglwydd, ond drwy'r Ysbryd Glân. Felly, be mae Paul yn neud fan hyn? Ydy roi rhyw fath o test iddyn nhw. Sut i brofi profiadau crefyddol ac ysbrydol. A mae'r prawf yn amlwg gobeithio i unrhyw un sy'n adnabod Iesu. Sef, a yw'r profiad ysbrydol yna yn eich arwain chi at Iesu Grist? Yw'r profiad yna yn arwain chi brofi cariad Iesu Grist mewn ffordd newydd a dyfnach? Ydy'r profiad yna'n arwain chi, fel mae Paul yn dweud, i gyhoeddi Iesu ydy'r arglwydd. Felly, i'r Cristion, nid y prawf yw shwd oedd e'n neud i chi deimlo, ond yn hytrach, ydy e'n arwain i weld, i brofi a cyffesu Iesu fel arglwydd. A mae e'n bwysig yn dydy ni wahaniaethu weithiau rhwng yn emosiynau a profiadau sy'n dod gan Dduw. Na, dyw hwnna ddim i ddweud bod Duw methu gweithio trwy yn emosiynau. Mae Duw sydd wedi'n creu ni, a mae wedi creu ni gyda'n emosiynau, a mae Duw eisiau gweithio trwy'n emosiynau. Ond weithiau, mae'n emosiynau ni'n gallu cael ei dylanwadu o bob fath o lefydd, yn dydyn? Chybod, dwi wedi cael profiadau emosiynol dwfn pan mae Cymru'n sgorio gôl yn y 90th minute. Dwi wedi cael profiadau emosiynol euphoric pan nath Oasis ailffurfio. Ac ar rywydd, yn ei ras cyffredinol, dwi'n meddwl bod pob profiad da yn y bôn yn dod gan Dduw, ond mae yna wahaniaeth yn does rhwng y math yna brofiadau a'r profiad penodol sy'n dangos cariad Iesu ni a sy'n tynnu ni yn nes at gariad Iesu. A dwi'n meddwl fod dyna sy'n gan Paul fan hyn, ydy jyst anogaeth i'r Corinthiaid i redeg i profiadau ysbrydol drwy rhyw fath o ffilter. Ydy hwn yn brofiad sy'n dod o'ch traddodiadau crefyddol eraill chi, neu ydy hwn yn dod gan Dduw? Ac os ydy e'n dod gan Dduw, bydd e'n mynd â chi at Iesu. Ac felly un ffordd o feddwl am rôl yr Ysbryd Glân fan hyn, ydy meddwl amdano fe fel spotlight mewn theatr. Yn siŵr bod ni gyd rhywbryd wedi bod mewn theatr yn gweld sioe gerdd neu drama neu rhywbeth. A wedyn reit yng nghefn y theatr, mae yna spotlight cryf yn does, neu oedd yna slawer dydd. Ar ôl y spotlight ydy tynnu sylw at y prif gymeriad. Ac felly un o ddyletswyddau pwysig yr Ysbryd Glân ydy bod yn spotlight sydd ddim yn tynnu sylw ato fe ei hun, ond yn tynnu sylw ni at Iesu. Yr Ysbryd Glân sy'n goleuo Iesu. Ddim bod yr Ysbryd Glân yn llai pwysig na Iesu. Da ni'n credu mewn un Duw sy'n dad yn fab ar Ysbryd Glân. A mae'r tri yr un mor bwysig a'i gilydd.
Ond eto yn yr drindod, yn y dirgelwch yma, da ni ddim cweit yn gallu deall. Un o'r rols pwysig ar Ysbryd Glân ydy tynnu sylw at Iesu. So dyna yw un o'r pethau cyntaf mae Paul yn dweud ar y dechrau fan hyn. Ydy yw'n profiadau ni yn mynd â ni at Iesu. Yr ail beth o'n i yn teimlo ar ynghalon i dynnu sylw ato yw i ni gofio fod y doniau ysbrydol yn rodd sy'n dod trwy ras Duw. Nawr mae'n ymddangos mae un o'r problemau oedd y Corinthiaid yn ei wynebu oedd balchder ysbrydol. Mae'n debyg oedd eu bywydau personol nhw falle yn bach o mes mewn rhai llefydd, mae'n amlwg fod gan rhai yn nhw ddoniau cyhoeddus amlwg falle. A mae'n amlwg bod hwnna falle wedi arwain rhai ohonyn nhw i gael rhyw falchder ysbrydol. A mae'n amlwg hefyd bod yna isiw yn yr eglwys lle oedd rhai pobl wedi mynd i gymharu eu hunain gyda eraill. A bod rhai falle wedi gweld rhai doniau falle yn fwy pwysig neu yn well neu'n uwch na doniau Cristnogion eraill. Ac felly dyna sy'n esbonio'r pwyslais yma gan Paul wrth fynd trwy'r doniau fod pob dawn yn bwysig a bod pob dawn yn dod gan yr ysbryd. Mae e'n dweud yn adnod 4, 5 a 6. Mae gwahanol ddoniau, ond yr un ysbryd sy'n rhoi pob un. Mae ffyrdd gwahanol o wasanaethu, ond dim ond un arglwydd sydd. Mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol drwy wahanol bobl, ond yr un Duw sy'n cyflawni'r cwbl ynddyn nhw i gyd. A mae'n ddiddorol yn dydy. A mae'n ddiddorol y progression hefyd yn yr 3 adnod yma. Un ysbryd, un arglwydd, un Duw. Nid dy ddawn di fy nawn fi a dawn hwnna. Ond Duw eto sy'n cael y pwyslais fan hyn yn wrth ddechrau sôn am y doniau yn dyfa. Fy nhonell unrhyw ddawn ysbrydol yw Duw. nid y person sy'n meddu ac yn ymarfer y ddawn yna. Ac oherwydd hynna, does dim lle gan neb ymfalchio mewn unrhyw ddawn na, achos mae e wedi cael ei roed i bob Cristion fel rhodd o ras. A dyna'r peth am roedd yn dyfa. Dyw e ddim yn rhywbeth da ni wedi gallu ei ennill, ond yn hytrach mae e wedi cael ei roed i ni drwy ras. Rhywbeth doedden ni falle ddim yn ei heiddi, ond rhywbeth da ni yn ei dderbyn yn llawen. Y trydydd peth o'n i eisiau tynnu'ch sylw chi ato, sef adnod 7, ac mae'r ysbryd i'w weld yn gweithio ym mywyd pob unigolyn lles pawb arall. Nawr mae hwnna'n dynamic diddorol yn dydy. So mae yna sôn am yr unigolyn, so mae'r doniau yn rhywbeth personol ar un llaw, mae Duw yn dymuno rhoid doniau ysbrydol gwahanol i bob Cristion, ond dyw e ddim yn stopio fyna. Dyw e ddim yn rhyw fath o fel personal, beth bynnag yw y ddawn ysbrydol mae Duw wedi rhoi i chi. Dyw e ddim yn rhyw fath o personal hobby rhwngthoch chi a Duw. Ond holl bwynt y ddawn yw fod e lles pawb arall. Nid rhywbeth i chi fwynhau ar ben eich hun gyda Duw yw e, ond mae'n rhywbeth i'w ymarfer i fendithio pobl eraill, lles pawb. Dydy doniau ysbrydol ddim mwyn gwneud i chi edrych yn bwysig, dyw e ddim mwyn rhoi statws i neb o fewn yr eglwys, dyw e'n sicr ddim mwyn profi pa mor ysbrydol ydy rhywun, ond mae e mwyn bendithio eraill. A wedyn mae Paul
yn mynd mlaen i restru rhai o'r doniau. Gair o ddoethineb, gair o wybodaeth, ffydd, doniau a chai, galluoedd gwirthiol neu broffwydoliaeth, neu'r gallu i ddweud ble mae'r ysbryd wir ar waith, y gallu i siarad ieithoedd dieithr, a rhywun arall yn gallu esbonio beth sy'n cael ei ddweud yn yr ieithoedd hynny. Nawr, does dim amser bore mai yn pacio pob un o'r doniau yna. Ond un o'r pethau mae'r grwpiau cymuned wedi bod yn gwneud dros y flwyddyn neu ddwy diwetha, wedi cymryd amser bob hyn a hyn o fisoedd i helpu pobl sy'n aelodau'r grŵp cymuned i geisio adnabod beth yw'r doniau mae Duw wedi rhoi iddyn nhw. Achos dyw e ddim yn amlwg i ddechrau na di. A mae yna wahanol ymarferion da ni fel eglwys yn gallu wneud i helpu pobl adnabod beth yw i doniau. A mae hwnna'n gweithio orau, dwi'n meddwl, mewn grwpiau fel y grŵp cymuned. A mae yna reswm da pam bod yn gweithio orau mewn cyd-destun fel yna. Achos holl pwynt y doniau ydy bod nhw mwyn y corff. A weithiau mae o'n cymryd Cristion arall i adnabod dawn yno chi, yn dydy? Weithiau mae'n anodd weithiau i chi adnabod beth yw'r dawn mae Duw wedi rhoi i chi, ond falle bod yn amlwg i Cristion arall. Felly mae hwnna, mae'r grŵp cymuned dwi'n rhan ohono fe wedi cael sesiynau buddiol iawn yn edrych ar hyn. A dwi'n meddwl bod yn rhywbeth y dylen ni fel eglwys yn gyson ddod nôl ato fe. Mae Paul yn mynd mlaen i ddweud ar ddiwedd y darn yn adnod 11, yr un ysbryd sydd ar waith drwyddyn nhw i gyd, ac yn penderfynu beth i roi i bob un. So mae'n dweud fan hyn fod gan Dduw ddoni ysbrydol i bob Cristion. Felly nid y cwestiwn yw, ydw i yn Gristion sydd wedi cael dawn ysbrydol neu ddim. Mae Duw yn dawn ysbrydol i bawb. Y cwestiwn yw, sut dyn ni'n gallu adnabod ac ymarfer y ddawn ysbrydol mae Duw wedi rhoi i ni. Mae gan Dduw ddoni ysbrydol i bob Cristion. Dyn nhw ddim yn mynd i fod yr un peth i bawb, ond mae Duw mynd i gael rhywbeth i bawb. A fel o'n i'n dweud, dyw e ddim yn rhywbeth just rhwngthoch chi a Duw, ond mae'n rhywbeth tair ffordd rhwngthoch chi, Duw a'r eglwys. O fewn teulu'r ffydd, i ni angen parhau i greu gofod diogel ein ni'n gallu adnabod beth yw'r doniau ysbrydol mae Duw wedi rhoi i ni. Ac wrth wneud hynny, da ni'n gallu wneud y switch wedyn falle o fod yn Gristnogion sy'n gofyn be allai i gael allan o'r eglwys i fod yn Gristnogion sy'n dweud be allai i gyfrannu i'r eglwys. Achos wrth i ni adnabod yn doniau, fe allwn ni wedyn adnabod sut y gallwn ni wasanaethu fel rhan o'r eglwys. Nawr fel o'n i'n dweud, mae Paul yn ysgrifennu fan hyn at eglwys gymleth, at eglwys oedd mewn trafferth. Ond eto mae'n amlwg yn dydy o'r adnodau yma fod Duw dal ar waith yn eu plith nhw. Mae Paul yn gallu gweld y potensial sydd yn yr eglwys oherwydd bod e'n credu yng ngrym gras Duw i weithio mywydau pawb. Hyd yn oed pobl sydd falle wedi baglu. Hyd yn oed mewn eglwys sydd falle wedi colli ffordd. Mae Paul yn gallu gweld yr ysbryd ar waith. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gallu bod yn anogaeth ac yn gysur i ni. Falle bod ni mewn rhyw gyfnod anodd yn ein bywyd ar hyn o bryd. Falle bod chi'n teimlo yn ysbrydol fel eich bod chi'n sych ar hyn o bryd. Neu falle bod chi'n teimlo fod gormod o bethau cymhleth yn digwydd yn eich bywyd ar hyn o bryd. Falle wrth edrych ar
gapeli ac eglwysu Cymru ar hyn o bryd. Chi'n gallu meddwl, wel, sut ar wyneb deiar mae'r Ysbryd Glân yn gallu gweithio trwy hyn? Wel, os ydy Duw a'r Ysbryd Glân yn gallu gweithio trwy gymlethdod Corinth, mae'r un Duw trwy ras yn gallu gweithio yn bywydau ni ac yn gallu gweithio yn ein eglwysu ni heddiw. Nid achos bod ni yn bobl particularly arbennig, yn yr un ffordd ac oedd pobl Corinth ddim yn bobl particularly arbennig, ond oherwydd fod gras Duw yn arbennig. A mae gras Duw gyda'r gallu o droi sefyllfa o gwmpas. Mae gras Duw gyda'r gallu i achau calonnau toredig a defnyddio pobl ac eglwys sydd falle yn ddim byd yng ngolwg y byd. Ond mae Duw yn gallu gwneud rhywbeth prydferth eto allan ohono fe. Felly jyst 2 gwestiwn i adael gyda chi fynd adre. Falle i chi sy'n aelodau grŵp cymuned, mi'n siŵr gewch chi gobeithio drafodaeth am hyn wythnos yma. Ydy ni'n gwybod beth yw'r doniau mae Duw wedi roi i ni? Yr ail gwestiwn, a falle mai dyma yw'r cwestiwn da ni fel eglwysu Cymraeg, falle ddim cweith bod dda no, yw sut gallai ddefnyddio'r ddawn honno lles eraill? Chybod, da ni'n gyflym iawn mewn eglwysu Cymraeg i adnabod pwy ydy'r pregethwr, yn dydyn? Ond da ni'n araf difrifol i adnabod unrhyw ddawn heblaw am y ddawn yna. Ond os yda ni o ddifri eisiau gweld yn eglwys ni yn cyrraedd i llawn potensial mwyn bendithio'r dref o'n cwmpas ni, mae rhaid i bob un ohono ni adnabod beth yw'n dawn a cael yn rhyddhau i ymarfer y ddawn honno lles yr eglwys, ond yn fwyaf pwysig mwyn i bobl adnabod Iesu Grist. Mae fy hoff awdur i o America, pawb yn gwybod pwy yw yn dweud, it takes the whole church. Na, dim Droian Zan, sydd wedi dweud hyn, un o pobl Lausanne, fe. Pwy? Chris Wright. Let's say Chris Wright. Neu, let's claim it as ours. It takes the whole church to take the whole gospel to the whole world. Hynny yw, mae rhaid i bob Cristion ddarganfod beth yw ei ddawn e. A mae pob un o'r doniau yna gyda'i gilydd yn gallu rhoi darlun crwn i bobl o'r Efengil. A drwy hynna mae pobl yn gallu gweld Iesu. Dyma oedd neges Paul i Corinth, a dyma yw'r neges mae Duw wedi rhoi ar ynghalon i ni bore yma. Mwyn i enw. Amen.